Вай ламаз тӀехь, ламаз бисмилла вай доьшучу хенахь, и ламаз бисмилла шина декъе декъалуш ду иза. Цхьа дакъа Далла хастам беш, Делан хаза хила долуш долу сипаташ хьадаркош. Цхьа дакъа иза ду цунна, шолгӀа долуш долу дакъа доӀа дар маьӀнингахь ду цунна. ХӀора вай ламаз дечу хенахь, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна сахьихь хьадис ду цу хьокъехь деана, вай ламаз дечу хенахь вай дӀадоьшуш долу ламаз бисмилла юкъахь, хӀора вай дӀадеш долуш долуш аятан дуьхьал, вай олуш долуш долуш оцу дешнашна дуьхьал Дала олу аьлла-кх вайга. Масала, «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин» ахь аьлчи, хастам бу-кх Ӏаламаш кхолла а кхоьллина, кхаба а кхобуш, шен керахь долуш кхиош, шен ницкъаца латтош волуш волчу АллахӀ Далла аьлла ахь аьлчи, хастам би-кх ахь шена олу Дала. ТӀаккха «Ар-Рахьманир-Рахьим» ахь аьлча, къинхетаме АллахӀ Дела ву иза, дуьнен чохь бусулбанах, керстанах цхьатерра къинхетам беш, кхана бусулбанах, керстанах цхьатерра къинхетам беш боху маьӀна хӀун ду? Бусулба нахий, керста нахий цхьатерра даржехь бу боху маьӀна дац цунна. Амма хӀокху дуьнен чохь керста нах юуш, молуш, буьйсуш, гӀовттуш, муьлххачу агӀора цара хӀокху дуьнен чохь хьоьгуш долуш долу ниӀмат, иза вай Делан къинхетамах ду боху маьӀна ду цунна. Бусулби, керсти цхьатерра ву боху маьӀна дац цунна. Дуьнен чохь ша дӀабаржийна болуш болу къинхетам хьайбанашна тӀе кхаччалц, массо а са чохь долуш, са чохь мел доцуш, массо а хӀуманна юкъе дӀабаржийна болу къинхетам, иза АллахӀан къинхетам бу боху маьӀна ду цунна. Ар-Рахьим, кхана къематдийнахь берриг а къинхетам бусулба нахах бийр болуш волчу Далла хастам бу, ва ву ша къинхетаме олу Дала. Малики явмиддин аьлча, къематдийнан паччахь хила волуш волу, къематдийнан дола деш волуш волу, къематде шен керахь долуш волу АллахӀ Далла хастам бу-кх аьлча, дан а ду къематде шен керахь, ва ву ша паччахь, ва ву ша дола деш верг олу Дала. Цул тӀаьхьа дуьйна схьа вай: «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин», Везан Дела, хьуна Ӏибадат до-кх оха, хьоьгара гӀо лоху оха. Вай аларна тӀера дӀадуьйладала, эццера дуьйна схьа доӀа дар маьӀнина долу аяташ ду уьш. Цигахь вай деш долуш долуш доӀина цу меттехь Дала шегара гӀо а хир ду хьуна, тӀаккха шегара хьо нисвар а хир ду хьуна, шен гергарчу нехан некъа тӀе нисвийр ву ша хьо, тилла хила болуш болу, тӀаккха ша оьгӀазлуьйна хила болуш болуш нехан некъа тӀе нисвийр вац ша хьо, хьан доӀина жоп делла-кх ша олу Дала. ТӀаккха оцу тайпана хӀора бисмиллин тӀехьа вайха Дала къинхетам беш бу, вай я тӀаккха рукуӀехь, сужудехьа, вай деш долуш долу тасбихьаш, вай деш долу «Субхьана раббиял Ӏазим» алар, «Субхьана раббиял аӀла» алара, Далла гергахь йоккха ял йолуш ду иза, цундела аьлла-кх, ламаз тӀехьа Къуръан дешар ду, ламаз тӀехьа «Аллаху акбар» алар ду, ламаз тӀехьа Далла тасбихь дар ду, ламаз тӀехьа Далла хастам бар ду, ламаз тӀехьа Дела хьахавар ду, доӀа дар ду, ша дерг ду аьлла. Цундела оццул доккха Ӏибадат ду иза.